Yòb dos. Yòb su di dos prueba. A yega un otro dia ku e yu hòmbernan di Dios a bin pa presentá nan mes dilanti di señor, i Satanas tambe a bin den nan pa presentá su mes dilanti di señor. I señor a bisa Satanas, For di unda bo ta bin? I Satanas a kontestá señor i a bisa, For di bai bin riba tera i di kana pariba pabou den dje. I señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Yòb? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hòmber perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat, i ainda e ta mantené su integridat, maske ku bo a pone mi kontra dje, pa ruin'é sin motibu. I Satanas a kontestá señor i a bisa, Kueru pa kueru. Sí, tur loke un hende tin, e lo duna pa su bida. Ma saka bo man awor i mishi ku su wesu i ku su karni. E lo maldishoná bo den bo kara. Asina Señor a bisa Satanas, Mira, e ta den bo poder, solamente spar su bida. E ora ei Satanas a sali bai for di e presensia di Señor, i a suta Yòb ku blufein ku ta hasi mashá doló, for di su plant'i pia te na su korona di kabes. I el a kohe un pida di wea di klei kibrá pa raspa su kurpa kuné, miéntras ku e tabata sintá den shinishi. E ora ei, su esposa a bis'é, Ainda bo ta mantené bo integridat? Maldishoná Dios i muri! Ma Yòb a bis'é, Bo ta papia manera un dje muhénan bobo ta papia. Akaso nos tin ku aseptá loke ta bon for di Dios i no aseptá atversidat? Den tur esaki Yòb no a peka ku su lepnan. E tres amigunan di Yòb. Awor, ora e tres amigunan di Yòb a tende di henter e atversidat aki ku a pasa kuné, kada un di nan a bin for di su mes lugá, Elifas, e temanita, Bildad, e suhita, i Sofar, e naamatita. I nan a palabrá ku otro pa nan bin kondoler Yòb i konsol'é. I ora nan a hisa kara wak e djaleu i no a rekonos'é, nan a grita i yora. Anto kada un di nan a sker su pañanan, i nan a tira tera den laira lag'é kai riba nan kabes. E ora ei nan a sinta bou na suelo huntu kuné pa shete dia i shete anochi, sin ku ningun di nan a papia un palabra kuné, pasobra nan a mira ku su doló tabata mashá pisá.